Belum waktunya makan papa. Baru jam 4 bulan. Ntar kalau udah waktunya makan, semua papa kasih. Nak prank lu, prank lu, prank lu.